On voit pas beaucoup en tout cas. On voit que rien en fait. Ouais, tout est flou en tout cas. Tout est flou, mais ici c'est bien. C'est flou, tout est flou, mais c'est. Fais ce que tu veux. On voit? C'est flou. Ok. J'ai changé de peau. Attends, on recommence. Comment? De peau. J'ai changé de peau chaque fois que le soleil se couche à la fin de l'hiver. Encore une fois et encore une fois quand la lune s'est échappée de son terrier pour naître, grandir et tomber dans l'obscurité profonde. Encore une fois. La peau, elle n'est plus la même quand le sel de la mer m'a caressée. La mer n'est pas la même quand elle vient me saluer et me dire à l'oreille que la marée n'a pas toujours la même force. Que c'est comme si son écume changeait à nouveau avec sa triste humidité qui nous plonge dans la mélancolie du passé, dans l'angoisse de l'avenir. Que se passera-t-il demain ? Serais-je la première personne à jeter la pierre ? Ou serais-je la première à cacher ma main ? Suis-je la pierre ? La cuirasse en pleine métamorphose ? La peau ? La peau m'a changé après que la terre glacée fut séchée sur mes pieds dans ces vagues froides de vieilles coquilles. Voici le germe. On dit que la chose la plus facile à faire est de s'asseoir et d'attendre que la marée monte. Briser les coquillages, changer de racines ou en planter de nouvelles, creuser inconsciemment, semer des centaines de minuscules fruits et s'enfoncer à nouveau dans le sable, l'herbe, la pulpe visqueuse et regarder les dieux tomber comme des météores aux yeux fermés. On dit que le plus facile est de marcher à reculons et de tomber. La chute, c'est le fragment de l'écho. Se noyer dans une vague non reconnue par le marin du matin, par la mouette de la fin du jour, de ce jour où il n'y a pas eu un seul poisson suicidaire. Briser les coquillages et écouter leurs secrets. Tomber et se relever avec des bottes pleines d'illusions. Savoir que les chutes ne sont pas infinies, tout comme les fleurs ne naissent pas en hiver. Parce que les fleurs qui ne meurent jamais sont celles qui se protègent le dos avec des épines. Ramasser les pétales qui, à l'époque des géants, étaient des cuirasses de toute taille. Faire naufrage dans la grandeur de leurs tiges et naître au crépuscule quand le long annonce son règne éphémère. On dit que le plus simple a toujours été d'attendre la marée pour écrire les lettres que l'on n'a pas su composer et d'arracher les rêves qui ne peuvent se réaliser pour s'endormir sous la lune naissante. Celle que l'on ne voit pas encore, où tout fait partie de la même graine. Celle sous la lumière de laquelle le sage a décidé de boire son thé. Et fracturer les pas qui n'ont pas été tracés après la houle intense, en écoutant avec une attention rigoureuse les chuchotements de son adieu, et enfin saluer le marin du regard de la mouette. On dit que le plus simple doit attendre. La mer m'a parlé hier soir de moi-même. N'ayez pas peur, je suis la déesse de ce troupeau, m'a-t-elle dit. Laissez-moi vous expliquer comment l'huile devient de l'eau et de l'écume.